voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Hmana kan nunhlui ti hla kha a strumming pattern tle ma danglam deuh te kha kan zirang a hela hin mani ron sakna khan a in an ron la a bar chord vekin kan metang o me dan hin chu ron soi vek don lova asang a hianin D o chon heta hian mi minor pe kan mang tel theya man tel du le du lo khan me ko ran ti chin ve ve nga andarin ti jok jok khan lo mang mei don ne a thenin heta khan lut lo la thenin chumia chon ti jok line ro ten ron ti wang khanin a chord a khan du jok jok in lo mang mei don hei b minor chuan anyama e chon heta f sharp minor a strumming pattern a hi tina kal theya down down up khani meya omzia chuan down down up down netinan kan strum dan tur chu tina beat kan count nang a tikhano down down up down down tikhan kan down na khan kan mute nga kuzung chali kan mangang a masabera chuan 6 string 5th fret kha kan tiringa kuzung chalin kan slide ka kan down nga kan mute nga lang a kan tianga kuzung pui kan thai chawanga kuzung chalin kan thai thalenga tikhano chuan hemi kuzung pui kan thai chho nuwa kuzung chalin kan ti thalenga chuan kuzung chalin kan thai chho leng hrui hnoi ber changin tikhano chuan kan ti leng a Hmana kan nunhlui a chul to nu tilai te kha tlema avahar salai deuh turin ita hemi kha kan thiam lo on kan thiam lo chuan down down up down up down down up down up khan mai a strumming pattern pa ngai khan chun nuwa e a khan kan lu tanga 5th 6th 7th fret a 5th string kha kan metringa kan tianga hemi kan tirima sabiranga chuan kuzung chalin kan zuk strum pa khan kan slap nga lang ta hian hemi kuzung pe khan kan slap te lang a chuan kan ti zo khan for second string a chang khan kan thai chho liang a tikhan heta po khan hemi kan ti zo a kan down khan kan slap ngal je lang a chuan ari ha kan ti top ngal je lang tiang kan tia kan down na kuzung puin kan apa kan down le kuzung chalin kan thai chho le a ha chu practice ve da hle ka ngai o vai khatain thiam hal don lo ne Hmana kan nunhlui chul to nu ti thla kan thiam to a kai thlang ka hetia kan tia kan slip a kan tia kan ti chho le a kan slip le a chona nuwa khan kan tiang a hetlai khan 5th 6th 7th fret a khan kan bar to panga shui second string a chang kan apang o tian hete kan ti chho khan kan ti top nga lang ori kha kan thlang hal to pang te khan tia tiri hal zel lovin tiang kan tianga kan tiang o ti khan no hemi kan tiri knuwa khan kan slip panga kan tiri lenga ti khan no ti kha kan ti lenga chuan e a khan hemi kan ti zo khan chuan khami zo khan hemi kan ti riang o tha string kha e kan hena khan tha string kan ti riang o ti khan no chuan second string kan ti ringa a to pango khatlai alik khami ari fate kha chu ti hana kalang o a soi fi aveki harve china mong chang kan play lenga ka soi ba ka khan soi mai po ka lo nei mai the uluk de vin lawen don yo hemi part te ka ti hana kalphota
khan abak khachu kaimanin kan phu chop ve thei zela hemi strumming pattern ang khan kan culture char thei boko chuan khami headline ari fate kha kan ti zo nuwa kha chuan strumming pattern ang pangai khan kan kal le vek thei kha chu kan thu ni se du le kaimanin anal kan tiang khan kan siam rem ve thei boko kan ti chin ha kan play le chinanga manakan nunhlui chul to nu tu na ti han ia chang bok khan tu na roka lo dan ta lai po kha ke min kan war deuh thei tu la ta jang ku zung te han bel zeu ulama na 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 ta khan du le dia na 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 ta pokal then dang ta sia na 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 ikhana kal thei ni chu hemi ku jung chal le ku jung pui kan hmang na sa a hetia po vel khamo hemi a shui noi le chung lampang hetia po vel kan hmang na sa ni chu kan play chinang khamiang thlap thlap hang karam play don lova nang mani panin improvise ve theya analin tiang ber khan in play theya ang thlap thlap aron soi don kha chung ka tan puna boi thak ve dewa chu wangin ka play hi uluk dewin loven ula ka play atang hian nang manin idea te khalo nei tum ro kan play chinang manakan nunhlui chul to nu ta po hatin ikang pop theya tian tlang tok kha ni mai khatien ti du kha chuan emo hetlai mi kha ali ka khain va khoi thei boka ti chaleng manakan nunhlui chul to nu tu na ka donin om khua har nge ye chungim darang le lai ni te zong kha chot accord dangin ludon khan open in accord kha met ange a bass line ate kha met se ulamo tia lu te heta e apo ti hamo mualan lia man lai chang zana lung min le le kim kadon kholin ko lang ui tai ni herliama na na taye irun kaina zantlai bo arma isiang aloy chi han hoi ve ang che irun kaina isul nu rialang adai tu hi chona third verse ate hi strumming pattern pa ngai le chord pa in karon sa chinang ilim tha te mai ikan chanto yan ka biag le chang silo kathirang che om khohar min ne ma kangai che boite kangai che min ne man lo vet nang lo chu dule kami strumming pattern na khanin kami chord ngai thau me khan tunda ka strumming pattern ron se hetiang welcome
bar chord me har sa ti kha chuan in hmang thei bawk a Hmana chuan run hmun a leng kan ni tuna ero kar min lo dan ta chatuan tlang lianin min dang ka sia kalena shing mi khovela hian ka ngak lung du nen ka thlen hun tu kei minga I lovin iliam ta mo chung pathian run nuam chu pan zel ro tra chuan ma ngai lal I han mu anga allo chang ang che mangai na in angel le na chung pathian runa chung pathian runwa chu thleng ila tangana chenta te kianga khian luai thinu lin chen te kan hlau to lo mitui tlak lalpan phal to lo mangai lal ro rel na mun ani ti khan nong mani thiam ang khanin lo play ka play ang thlap thlap phei kha chuan beginners do phei kha chuan in thiam don lo chen ka chuan bar chord got pe po ka in la har sat dona chu wangin in thiam ang angin ti vel le ta khan lo play ula ti vel khama zia chuan hearing hi chak ve nga ya le kan ku thianin guitar string vel man ve te khanga emo a shui kan du na lai kan zuk po chat chat thei tur kha chuan khati chin khan isela ka soi tang khan tlem in lo war ve war chu ka be se ya a zong zong ron soi har sa ka ti kha ti chin khan isela lesson le peka kanin hula cheu don ya